activity sin Ravager, prank. Prank ta adlaw ini. Kasi kurang ba sa tu? Cuma aku kasi kurang sudah siap ini. Nda, nda. Susah. Haluyus. Baru satu train. Buli, buli. Aku percaya buli. Aku dangar pun sampai suaramu. Iya, kedua. Lingguanmu yang tidak sampai. Feeling dia tidak sampai, linggumu tidak sampai. Kau orang linggu pigi darat, kau pigi laut. Ada dalam. Bodoh. Sampai siya minum ubat limaw. Tadi siya minum dua lagi. Kamu tidak tahu lagi. Sumna! Naglap aku, kapabaran mu, inda, iyaya aku kaymu. Okay. Jadi, assalamualaikum kaniyu katan, guys. Adlaw ini, in activity sin Ravager, prank. Prank. Jadi, hisiyu in prank ta adlaw ini? In prank ta adlaw ini, bagay ku, member ku, the best friend ku, hi Jeric. Prank ta adlaw ini. Jadi, ini mission ku ini, mag-recording kami adlaw ini. Jadi, prank ta siya adlaw ini pasal sin mag-recording ini. Jadi, ini story niya rendi. Bisan maamu na in pagkalang niya, in panayma' namu', bukun da maamu. Jadi, in mission namu' ini duwa kami kay Vinci. Jadi, kita mau prank dia adlaw ini. Habis-habisan, guys. Kita tengok. Sabab tau ini, way ku kita' siya astulan. Jadi, kitaun ta siya adlaw ini, biya' diin siya bang siya astulan. Paastulun ta siya adlaw ini, prank ta kan Jeric. Okay? Jadi, kamu malupa mag-subscribe, follow, and like. Okay? Jadi, prank ta Jeric adlaw ini. Check it out! Okay, jadi bihaun manaw kita. Kawaun ku madtu bihaun ini Jeric. Kawaun ku madtu, daun ku siya madtu pagre-recordingan didtu kan studio Benji. Jadi, didtu siya pagkugdanan. Okay, jadi bihaun yari na aku simampay ha tampat hi Jeric, magkawa na aku kaniya. Sa' way pa siya ini nakagawa', yari pa aku ini ha lawm karita', dayn di na hadja aku tumakad. Okay. Awn kaw, awn kaw, awn kaw. Uy, yari na aku ha tungud sin bay hi Wills. Yari aku rendi ya. Tampat sampay ini. Unu na kaw? Sapat na kaw, eh. Okay, jadi takaran ta siya, dumatung siya. Okay. Takaran ta siya. Na, adlaw ini, kaingatan mu na in nasib mu. Prank, prank. Rafi J Channel. Always, ayaw kamu malupa mag-subscribe, okay? Subscribe, sabab mataud pa hinangun ta. Content-content ta, amin, malanu, di' niyu pa kaingatan, bang hisiyu na isab in prank on next prank. Okay. Oh, yari aku jambatan, jambatan na pagkakamukha ku ini. Aduh, yadtu ka jambatan. Okay, okay, matu na, matu na. Ay, guys, yadtu siya kunu' jambatan. Jadi, kadtuun ta na siya. Okay, guys, jadi yari ku na kiyawa' hi Jeric. Hello, mag-recording kita kalang adlaw ini. Kalang unu ba yadtu? Mintarbaru yadtu. Maglabay dayn sakit. Maglabay dayn sakit. Okay, jadi kalangan ini kalangan bagu. Biya' sin yari na sakit. Ayaw kamu malupa. Jadi, follow kamu ha Rafi J Channel, didtu ra awn kalangan niya bagu, kamu ta. Okay, jadi mag-recording pa kita ini madtu pa bay hi Benji. Kalu-kalu mura-mura. kiyarihilan, jadi mangayu' kami maap kung way kiyarihil, kiyarilis. Kiyatugbal in kalangan ini karna' ikut ataupun biya' diin sa' bukun bihadtu sabab in kalangan ini way pa siya nakalang marayaw. Way pa siya na, unu ba ini? Process marayaw. Na-process marayaw, way siya. Sabab ini yadtu hatta biya' recording, supaya manga trial hadja, trial. Supaya di' kalupahan. Supaya di' kalupahan. Ataupun di' malaway in kalangan yadtu. Jadi bihaun, karna' dahun ta madtu pa kuwan ta, unu ini, arrangement music. So, paling katut in kalangan ini. Supaya kamu puas hati. Okay? Okay, jadi sudah kita masuk na kita madtu pa Bay Benji. Guys. Sukong. Ito ka manga sumul iban budjang ha, ang amin kalangan ini. Paminat, paminat ni Jeric, di' kamu malupa. Yari kalangan. Ini dia punya composer, guys. Ya, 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 ya. Okay, jadi, jadi yari na kita dimatung. Ito kita kan Benji. Enjoy. Kita unta biya' diin. Sabi Benji pun ini may panghati dimatung kami bihaun ini. Cuma in panghati niya sagang putag-isa. Jadi naliwat na kami ini. Inday biya' diin in. Sab siya, kung astulan, Benji. Okay na, bye-bye. Okay, jadi bihaun yari kita kan Benji. Jadi, way ku kaingatan. Way siya ini ready. Ay! Ha! Yari siya! Kamu niyo! Mayta' kamu yari? Assalamualaikum. Salamat hari raya. Hari raya, Pa. Wayruun na, uy. Puasa na bihaun. Kaus. Aduh, mayta' yan, nagunu yan? Basta, takabihan ista, bro. Sa' gulu ku konti takabihan. Hello! Okay, jadi yari na kita pa Benji, magtakad pa kita kan composer Benji. Yari Ibi, kakilahan niyu ra kan? Hello, guys. Jadi, yari siya. Sambil na siya miyari. Awn panaw mu, way? Ha? Wayruun panaw mu? Wayruun da isab. Okay, jadi sambil kita miyari, collab YouTube bersama dia. Way pa aku naka-collab kaniya ini YouTube. Uy na. Jadi, insya Allah, collab pun da siya. Kailangan niyu, unu ba in kalangan mu duun yadtu? Yo, rap yadtu, unu ba in title niya? Bae, bae, bae. Bae, bae. Ha, siya in kalangan niyu. Okay, jadi yari kami kay Benji, ay, yari kami kay Jeric. Magtagad kami ini. Hindi, piya kay Benji, janji' namu' sa tag-isa, sa' yadtu ra miyan, no? Benji ini. Masala in kamu ya, magbalik-balik, magjanji' hadja. Masala ini, Benji, di' mihil waktu. Tapi lambat kita, guys, tadi, lambat. Kami memang lambat juga lah. Lambat na lambat kami kaya na. Okay, jadi unu-unu, takaran ta na hi Benji. Kalau sa di' na malambat. Okay, let's go. Okay. Jadi, bihaun nag-start recording. Oy, boss, ini, inilik niya. Inilik, in kuwan niya, ini duwa in sa bintahan niya. Benji, yadtu na, yadtu mag-angkat ni Kakarin. Okay, okay, okay. Kasi tau kau. Pansan na. Okay, okay, kalupa. Hargai, hargai apa orang bagi. Ya. Okay, okay, okay. Sekarang, sekarang. Level 4. Max level isa. Maglaug pa. Maglaug pa. Sugusan. Uy, Sugusan. Uy, sungsang. Uy, sungsang. Patay namin siya, Pinky Pasya, nagsungsang na siya. Uy, azan, azan, azan. Azan, azan dulu. Minum dulu, minum dulu, minum dulu. Si azan dulu. Mayta'. Ay, dito. Silawak, bigo mo to dito. Silawak. Wow, wow, wow. Iwa mo, alamak. Gusto ko, boss. Kukulangan ini, malugay na ka. Jadi, hangkan aku na inu-inu, mayta' di' pa aku, mayta' di' pa aku. Sabab di' lang pala may mu, pero may madya ko. Tabagi ko lagu, kalu siya, terus terang. Na. Grabe siya. Di' ku na ini mahinang susun, in suratan sin duwa kita. Way piyaun. Macam ini lagu dia, pag-emu itu macam dia tidak sampai, Pak. Dia ibarat, bang maibarat nagkaun, di' ka na naman. Wow. Iya. Wow, gitu. Coba kau pilih. Wow. Gipiton mu diri. Oh, wow. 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 Silawak mu siya. Mayta' bahasa kaw, dimungug sin agi nila. Balik ka. Lah, sudahlah, tidak betul. Silawak tayo, silawak. Gipiton ta. Silawak. Lumawak na siya. Inda' mayta'. Ay, ya, susah. Susah ngambil suara niya. Siya, aku susah. Ayaw na niya. Ya, masalahnya ba ini, tinggal fokus, fokus, unu ini. Fokus, fokus. Banda tu, laung niya tidak ngam, memang tidak ngam lah, aku pun dengar tidak bagus, ya, marayaw. Jadi, bang ku marayaw, tangan isab imiyan aku marayaw. Kunsum ku isab, wala' ku masikug ikaw. Sabab ini mic ini di' mu siya katakawan. Unu mag-iyan sin biya' ini, ayaw. Way ku sa nahimangkan, biha' ini hantangan. Biha' ini. Yadtu mula na Tausug. Pure Tausug. Way ku sa nahimangkan, sinde, sinde. Okay, focus, ha? Focus, kipas. Focus. Kipas, kipas. Dugsuy. Fokusan niya niya. Tuwan da ku muna makaingat, ha. Halal ba isab kamu kaw? Tukan. Halal. Kan sandang mau cari fokus menyanyi tu. Ayaw atu. Ini baru studio kampung. Jadi kawan-kawan, kalau orang lain goodbye. Siap, bro. Jirik. Ay. Biya' diin yan. It's like abiso sa muwalay. Tamba, tamba gampay kay na okay lagi. Biya' tamba. Okay ba yung gana? Makin jatuh sudah kau ini. Lain sudah pambawaan niya. Macam ini rin. Pala, pala pa sana. Mag-ini sampai tahun depan ini kita habis. Sabi antu, kung sa maghinang kaw, jadi, dari masa. Lari. Ini apa sih? Mana kau punya filter? Macam mana kau ini? Pali, ah. Why na? Biya' yan. Ay, biya' na. Nabinsan na kita. Minsan na to, bang. Bukan senang to, buat music. Iya, tapi masalahnya itu, di' aku kunu' sin tingug mu. Sari na in tingug, tapi feel itu. Ya sudah aku feel, tapi ayunan mu itu kan susah mu, anu. Iyalah, ayunan tiada masalah, tapi feel tidak masuk. Kalau kau ambil kau punya kan, krik saya punya sini. Feel ko tidak masuk, semua tiada masuk. Feel, wayruun masalah, bu. Dahun mu na pun feel mu wayruun. Nyanyi kau boleh nyanyi, tapi feel kau hilang, lari. Kalau feel sedih, kau bukan sedih putus cinta, tapi sedih tiada duit. Mana itu? Kau tarik dulu itu feel, wah. Ingat masa-masa lalu. Ya, ting, tining. Macam kau ini ya. Kaya biya' tu, sebab yadtu, parayaw mu in pagkalag mu. Pandangun mu hi Benji, naghinang siya music mu, kung sanang-sanang. Kaya karu. Uy, nakatanya na bini ko. Aku bikin ini music. Ay. Sampai pagi aku tidak tidur, oh. Nah, dia hormat, biya' kaymu, biya' katu', bagay-bagay. Jadi, yadtu, sabi mu parayaw. Napas na aku maraw, napas na aku maraw. Ikaw, Gusus. Ini pun belum siap lagi music dia. Ada dua track lagi kosong. Ini Benji, belum si Sabri, goodbye. Oh. Ini Sabri, inday ku na. Reject kita to, karuwa. Ini biyaun, dapaw yun, kau ni Sabri ku na. Guys, saya tidak sangka, guys. Gagal rupanya. Sabri, siriwit na aku. Tahu pa aku, Sabri. Kamagbiyan to. Ay, kung magyan gagal-gagal. Usaha itu, tangga kajayaan. Jalan cakap gagal. Pag gagal itu tiada guna ko itu. Kamagbiyan to. Lamun mu didtu, unu in bichara niya, bunnal ka, bukun bunnal. Ya, memang betul. Tapi masalahnya ini kan, ay. Tapi aku magdungug kan di pun, dugaing in limparan mu na sin kain adtu. Ujung-ujung da itu, bukan tambah kasi cantik, tambah kasi biyul. Tambah lari kau punya suara. Kalau begini, besok ini kita sampai, kita habis. Bagus kalau habis besok, sampai lusa ini. Aku ini banyak urusan. Ya, kita-kita ku to, napas mu pun biya' di' na magngambiya'. Ah, di' na. Nah. Sana aku, aku Karena masalah sekarang timpu mu tidak ngam. Siyan si Pak Teng aja, gitu, kita dulu. Ini baru studio kecil, studio besar, truk mereka ini. Ay, kenapa? Kenapa hari ini saya tidak feel? Kala na siya biasa. Ah, biasa-biasa na ako. Takad na balik-balik dulu. Bukan itu ini. Feel mu ba, Marot? Tawanan. Ay, ah. Manya sakit, oh. Hoy. Hello. Hello. Ha? Tulumbung. Kenapa? Ada sudah? Yan, diri. Balik ini. Iba punya telepon ini, buat hal lagi. Ay, yugum. Ay. Ay. Aduh, gila dulu lah. Biya' ini, kita buang masa 7G. Bisa na tu kain na. Huwa, bukun huwa niya pun na sala itu. Oh, iya, sala. Huwa. Terus lagi. Balik lah. Terus terang saya kalau begini ya, nah. Aku pigi antar obeng lagi. Main, main. Terus. Main, Tata. Pira man? Antar obeng ba? Lagi ba aku gambar-gambar aku promo? Slide lagi. Slide. Dah boleh kontrol lagi punya suara. Dah boleh tu. Sama ada tinggi sikit lah. Biya' diin tu. Sama ada tinggi. Tinggi sa ka, bisan yan kiulangan na mu. Kiulangan na ka. Kiulangan ku na. Ayya, diri. Sakit, bro. Ay. Masih juga. Masih. Macam berat, Jo. Bugat. Kita tu, kurus itu, masalah pa kurus itu. Yugat. Kasi kulang, di' na buli sila kan? Oh. Di' na aku mulang. Mana buli, ini recording na, ini pick up lang. Cuma na apa ini? Aduh. Best cookie. Iya daw, langsung dia daw itu. Iya. Mau balik lagi dulu. Ada hasil. Dia tahu tambah kecil mana. Susah kita. Assalamualaikum, Sarjo. Pace, kau rakam ku na. Nanti kau rakam si Pace yang manyanyi. Tiada hasil. Dah apa? Na, mau picture sudah, tinggal dua. Ini banyak urusan lagi ini. Nanti lah itu. Kalau kita kasih oke, boleh siya. Itu suara. Kasi kurang ba satu? Cuma aku kasi kurang sudah siap ini. Nda, nda. Sebenarnya ngamin taas niya. Kamera ini. Panyampayan mu di sebenarnya. Kan kita mau buat baru lagi. Buat baru ini mau makan lagi dalam 1 minggu. Ngam na tingug niya, ay, ngam na taas niya. Bawa na ba ini? Kosong na, oy. Na. Ano na yung tingug mu? Kayu. Eh, sini kamu duduk, kuno. Sini kamu duduk, duduk sini. Aku tinggal. Sala niya biya', di, way mu na kuwan ini namin biya'. Timingun mu amin biya'. Unsa biya' didtu, kurus niya tu kan. Hangkan na mag-abut, di' mag-abut in napas mu, sabab di' mu ma-timing didtu. Hangkan na tulung kain na pun, aw masa. Pakuan kaymu duun, sabab ku nagkulang-kulang. Jaga mu kami sa mag-istorya. Halo. Susah. Halo, yus. Baru satu track. Magkalangan, bago magkalangan. Beberapa track ku baru siap. Sedangkan saya buat music ini pun saya feel juga. Practice na kanya, may na ito, Ben. Ikaw may na, Ben. Ikaw may na, Ben. Opo. Pa, naubos, ubos na yung tas camera. So, balik-balik ka na si Habis na. Yan na. Mana? Saya ini jalan lagi. Mana kau punya filmnya? Sia-sia juga kau kasi cantik music kalau suara kau macam apa saja. Buat music, kasi cantik music. Suara kau. Kaya ano, kung sebelum nagpo-prepare, prepare in kalangan. Pila, hangka pitu na kan, ditun kaymu? Hangka pitu ta na pabiyataan. Satu minggu lebih. Kaya practice, practice, practice na aku, ganun, ganun, kalangan, kalangan. Ay, so. Bisa na pa ta sa ito. Saya pun sendiri, ya, tidak sampai itu lagu. Unu in masalah niya, tidak sampai unu? Di' sumampay, mi. Aduh. Tidak tahu lah macam mana aku pun. Masa aku mau disiplin. Aku menyanyi pun tidak sampai. Jadi, pa-practice niya kanya. Na, bang mag-practice pun sama juga, bang di' lang. Bang mau siya ba? Mau siya ba? Kau kurang lah satu mah. Tidak boleh. Susah in kuwan niya, maghinang. Bukan ini. Boleh, boleh. Aku percaya boleh. Aku dengar pun sampai suaramu. Iya, kedua. Lingguanmu yang tidak sampai. Feeling dia tidak sampai, linggumu tidak sampai. Kau orang linggu pigi darat, kau pigi laut. Boleh, Jeric. Cantik suaramu. Sorry, bro. Jadi, main na kami. Terus kau baliklah dulu. Iya lah. Wala. Balik, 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 guys. Balik, balik. Saya pun berapa kali saya coba, tidak boleh. Bukan apa kan, tapi saya pun dengar pun tidak sampai, oh. Tahu pun kau. Iya, susah mu bilang pasampaykan niya. Kenapa? Masalah ini, sorry lah, bro. Biar tu, biar. Wan. Next time. Tiada hasil lah kalau begini. Stop, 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 stop. Ada dalam. Baiklah. Bodoh. Sial kau lagi. Kenapa? Oke, stop. Lepas. Oke, jadi kita sudah bagi tahu kena prank si Jeric. Prank sama si Winji. Oke, jadi, hah? Saya pun tidak tahu mau buat macam mana sudah tadi. Unu in parasaan mu na prank? Ay, na macam mau menangis, Jo. Betul-betul kan, biya' takanan kita. Sampai pagkalang panagnaan, okay-okay na. Sampai siya minum ubat lima, oh. Tadi siya minum dua lagi. Tapi tidak tahu lagi. Siya pun tidak tahu sudah macam mana saya mau buat. Terus kau minum racun. Ah, ya. Saya pun tidak tahu sudah itu mau nyanyi macam mana, oh. Ay. Dari tadi pusing pisan na bili ubat, tapi tidak juga sampai. Ay, guys, susah. Kau malu lah, kasi simipug ku kan Benji kaina, pauyun kita. Way mu pa diyurung ki Benji, alaun kita kan. Ay, saya punya begitu, guys. Biya', terasa aku, kenapa si Benji begini, ya? Sedangkan way hormatnya. Tiada juga aku buat apa-apa. Hanya itu saja lagu. Jadi, biya' terasa, uy. Saya pun menyanyi macam pikir dia, "Uy, kenapa si Benji begini?" Saya pun tidak fokus sudah, iya. Guys, sakit hati saya. Ya, pa serious ka, meron pa ko. Way. Minsan aku nagkalamay, pipikil ku, grabe siya binggi. Patay ka. Pinasang ku, kenapa begini? Lain daripada yang lain, ah. Biya' trip katu', biya' malain ku pangil. Sabab, in tau katan, way pag-igdan ba ini? Jadi, kaw pun, lamu biasa-biasa ra kami. Kaingatan ku, laung ku, amin, adtu kaw nag-imuha, nagyan kami kay video, laung ku, tartakkan sound siya. Sabab, dugaing kanin paglayan yan. Apa-apa dibuat salah, apa-apa dibuat. Biasanya bang salah, hinduan. Ini salah. Tekan. Laung ku mari, biya' trip katu' mari, laung ku pangiram sin asawa niya ini. Tapi tidak juga sampai. Saya pun, bayatan, mata niya, kaya na, mata ku pa ku, glagak ku. Oh, mama ni feeling. Yung ku na biya' feeling katan niya tu, amin biya' chika na kaw na, yumtum ku na, guys. Di' na, sumud na. Hi Benjin sumud. Tapi, awn biya' slip, ay, ini na. Sampai saya, guys, bili ubat lima biji. Saya pun tidak sampai. Jadi, way panghati mu sin prank ini kan? Way. Ay, panghati mu. Ini kurang ajar punya orang. Bodoh tu. Jadi, hati-hatilah kamu magul kan kaibanan yan. Sebenarnya, guys, saya Anytime, anytime. Yang dia bilang balik itu, saya macam ada menangis, oh. Ya, betul. Saya terasa macam, itulah tadi kan, kau mau salam, saya pun tidak mau salam. Tidak mau tengok muka dia, betul. Ini, ambil, sungguh na sa sambungan. Tunggu lah, ya, di baru saya balik. Hi Benjin kaya na, pertama itu dia tidak boleh buat. Pertama rin na aku makafokus sa katawa. Magkatawa na siya. Laung ku, amin gima, laung ku, "Ih, kasi habis panjang pula kita ini buat ini." Kasi anu lah ya, kasi sepatut niya itu pendek siya kaya buat. Ya. Di' aku makapag-apuan kaymu kaya na muna adlaw, kung awal. Kaya na pun kiyatawa ku lang mu isa na tasa tu. Nagkakalang tu. Ay, guys, betul-betul. Tapi ngam lah, kau memang betul-betul sabar lah. Kau tidak balas balik. Betul-betul sabar. Kau tahan saja. Saya tahan, guys. Sebenarnya semalam saya beli ubat dua biji. Ngam-ngam dia si Rapicol, saya beli lagi satu biji. Ngam-ngam kena marah, saya beli dua biji lagi. Saya ndak tahu lah macam mana itu ubat. Benar-benar, guys, sakit. Sakit dah. Sakit hatiku tadi itu. Tapi Tuhan saja yang tahu, sampai saya mau menangis, oh. Sebenarnya, tapi way na aku nagpakita. Yang simalam kaw tu, ah. Di' na aku sumalam itu, aku, ah. Di' na aku, di' na aku, di' na aku. Lima man na kaw. Lima man na kaw kan Benji. Aduh, anjir. Oke, oke, oke. Sampai di sini saja. Jadi, ayaw kamu malupa. Subscribe.